¿Cómo y con qué vacuna debe aplicar para la cachorros primera vez? Así que hoy en ese video vamos a explicar de todo, cómo poner las vacunas, con qué marca y con qué dosis, todo. Mi nombre es Sunny, bienvenidos al canal Kingstyle Woolies. Así que antes que empezar, suscríbanse, dale like y compártanse el video. Aprendemos todos juntos. Primero, para cada veterinario trabaja en diferentes maneras. Ejemplo, ponemos así y también no podemos poner la misma dosis de vacunas para todo tipo de raza. Hay diferencia, ¿ok? Ejemplo, ponemos en nosotros la raza que estamos manejando son American Bully o Bulldog inglés o Pitbull o esos perros fuertes, ¿no? Que sea pastor alemán, Doberman, son perros fuertes. Así que a ellos todos lo va a ayudar ese video que voy a explicar con qué medida, con qué tipo y todo. Antes que hacer eso, el cachorro debe tener mínimo 40 días o 45 días entre esos tiempos, ¿ok? Si está cachorro fuerte, ya está listo para poner las primeras dosis. Antes que hacer eso, vacuna deben desparasitar bien. Anteriormente, como expliqué en videos, lo pongo arriba, puede checar bien, desparasitado bien. Ahorita ya ellos tienen 2 desparasitantes bien listo, ¿ok? Así que están listos para poner las vacunas. Primero, debe tener jeringas nuevos, limpios. El punto importante es, amigos, cada cachorro debe utilizar diferentes jeringas. No puede poner con mismo jeringa a todos los cachorros porque puede matar a los cachorros. Así no funciona. Así que cada cachorro debe tener específicamente una jeringa separada, especial. Por un cachorro, un jeringa. Así es. Así que aquí tengo yo 12 cachorros. Entonces, aquí tengo 12 jeringas total. Una vez que tenga eso, ok, ya vino mi paquete de vacuna. Ok. Vino un poco de lejos la destinación porque en la ciudad donde yo vivo investigué y chequé a algunos distribuidores de esa marca vacuna, no lo compré, así que yo debía pedir a otras personas que están fuera de mi ciudad, entonces viajó la vacuna y ya vino. Cuando mandan algo así debe venir en una temperatura controlada, frío, ponemos así. Así que voy a mostrar cómo aplicar y cuál lo pongo. Ejemplo, cada veterinario, como mencioné, lo trabajan en diferentes maneras. No todos va a decir eso el veterinario, así que unos va a empezar con D2. Entonces solo tiene de moquillo, hepatitis, ¿no? Entonces después debe poner otra vacuna incluido de tercera, D3. Ponemos incluye, perdón, no lo sé, confundí yo. Okay. Unos veterinarios empiezan así. Primero lo voy a poner de 2 dosis. Ejemplos, ese trae, es una vacuna, trae dos, una hepatitis y otro es para la moquillo. Siguiente vacuna, segunda vacuna sería de 3, sería de hepatitis, de moquillo o de parvo o de COVID, esa es la que viene. Tercera, específicamente ponen de parvo, o cuando ponen la segunda vacuna, ahí incluye, lo saca de moquillo o incluye de parvo. Entonces así es mezclar. Así que yo no me gusta empezar de pasico porque el cachorro es tan grandes y están potentes, entonces si yo empiezo solo con moquillo y de hepatitis, puede agarrar parvo, tal cosa. Entonces así que yo empiezo con cuádruple, ¿ok? Así se llama la vacuna cuádruple, el marca se llama Vanguard. Esa es la que utilizo. Anteriormente he utilizado Holland, pero no me gusta esa vacuna. Yo no puso eso Holland. El veterinario que yo llevo a hacerla todo necesario, toda cosa, ellos lo han puesto la Holland, pero no noto una potente en eso. También es caro el vacuna que cobraron a mí, así que como nosotros tenemos un montón de cachorros, gastamos así, es un montón de dinero, solo sale 4,000 vacunas, así que necesita que empezar nosotros a aprender y hacer.
Entonces esa es la marca, se llama Vanguard, son cuádruple o puede poner de triple, que viene de triple, que venga moquillo, hepatitis de parvo. Si consigue eso, adelante, porque a veces no viene de parvo, solo viene de 3, moquillo, COVID y hepatitis, ¿no? Entonces ese no conviene tanto. O puede empezar primero poner de rabia, la primera vacuna, el segunda vacuna puede poner de cuádruple, también puede hacer así. Pero yo hago así, lo voy a poner de cuádruple, ese trae hepatitis, COVID y moquillo, para eso lo dijimos de moquillo, y parvo, ahí tiene la 4. Entonces son 2. No lo voy a mostrar todo cachorros vacunando porque lleva demasiado tiempo, son muchos cachorros. Ok, mira, ese es polvo, ese es líquido que viene. Lo que va a hacer, sacar ese líquido, lo voy a mostrar para que sientan que no estoy mintiendo, ¿no? Voy a mostrar de una vacuna, no puedo hacer de todo como mencioné. Así que ese lo vamos a poner. Así que sacamos todo el líquido que viene, ¿no? Listo. Ok, aplicar. Mezclar bien. Si nota, está cambiando como rosado el líquido. Ese es para una cachorro, ¿ok? Ahorita muestro cómo poner. Así que está listo. Intentar que no tenga nada de aire. Perfecto. Como tiene 1,5, ¿sí? La medida. Todo se lo va a traer mismo. Okay. Así que agarramos una cachorra. Ok, aquí está nuestro modelo. Siempre lo que sea las vacunas debe poner, no en músculo, subcutánea, así se llama en español, es aquí, en cuello. Siempre debe estar ahí, no en músculo, ¿ok? Ese no te olvidan. Agarrar así el cachorro. Espérate, bebé.
México está bien movido. Volteate así. Ok, no lo he apagado. Agarrar aquí. Eso. Listo. Así. Ese jeringa que utilizamos ahorita es basura. No te reutilicen ese. Lo va a hacer una grave error. Porque si reutilizan otra vez la misma jeringa que pusieron, lo puede poner en una semana. Aquí una bola, pero muy grueso, como parece una piedra. Después necesita hacer una cirugía para sacar. Es mucho rollo con cachorros. A veces pueden morir. Entonces, como digo, no lo reutilizan esos jeringas que utilizan. Eso es basura, tirar, total. Entonces, así tenemos, amigos. Ya lo expliqué no bien. Poner aquí subcutánea, la vacuna. Está listo. Mismo aplicar a todos. Para cada vacuna, cada nuevo jeringa y hacer, pusimos yo cuádruple. Si llevo al veterinario, lo va a poner mismo. Si preguntan, preguntan. Como mencioné, cada veterinario trabaja diferente. Uno puede empezar con triple, nosotros ponemos cuádruple. Uno empieza con triple, después cuádruple, después quintuple, después otro quintuple, después sextuple, así, en línea, ¿no? O unos empiezan con parvo, cuádruple, quintuple y sextuple. El error muy grande que hacemos, incluso yo como hice en primera, lo llevé porque apenas estaba empezando, yo no sabía nada, llevé con un veterinario mi primer camada para hacer las vacunas, entonces yo no sabía nada, sinceramente digo, amigos. Así que lo que pasa unos cuando no saben o unos que quieren ahorrar dinero, lo ponen primera vacuna quintuple, lo pensando, ok, a mí cuesta el mismo precio la cuádruple o que sea de triple, entonces quintuple trae de más efecto para más problemas, entonces mejor lo pongo una vez quintuple. No lo hagan. ¿Eso por qué? Como mencioné, la vacuna no va a reaccionar una vez ahorita ni mañana, lo va a mirar después de 4 o 5 días, ahí lo va a mirar la reacción de vacuna. Así que si pone quintuple a usted, no todo cachorro de mismo camada tiene la capacidad de resistente, ¿ok? En cuerpo. Así que unos puede resistir esa dosis, es una carga muy fuerte la dosis. De hecho, cuádruple también es muy carga. Entonces, tu cachorro está bien, cuidado bien. Entonces, si tú pones primera quintuple, después de 4 días o 5 días, lo que va a notar, unos cachorros están... Después de vacuna va a comer bien todos, siguientes 2 días, pero de tercera, cuarta, quinto días lo va a mirar que están vomitando mucho. Están también haciendo popó como de diarrea con sangre. Y están haciendo vómitos amarillos con flemas y todo. Entonces eso ya afectó la vacuna porque es una muy fuerte carga y eso es demasiado. Pueden morir cachorros. ¿Por qué digo eso? A mí pasó mi primer camada de Tylon 10, porque lo hicimos quintuple, lo puso el veterinario, yo no sabía nada. Hermano de Tylon que tenía uno, hasta la Nala también enfermó. Es la única vez que ha enfermado ella hasta el día de hoy. No puso tan grave, pero el hermano de ella lo puso muy grave, lo que debe poner yo suero a la cachorro porque desmayó total, sin comida, vómitos, diarrea, olía muy feo el popó. Entonces a mí costó demasiado levantar ese cachorro. Casi tuvo 2 días internado con suero, medicamentos directo en la intravena. Entonces es un grave problema. Así que para ahorrar 50 pesos lo puede gastar muchísimo menos dinero. Así que háganse así como estoy diciendo. Si es cachorros de Chihuahua o otro pequeño raza o así, entonces empézanse con primera dosis, sería de parvo, o pónganse de triple, de moquillo, hepatitis y COVID, así, o viene de moquillo, hepatitis y parvo, está bien de triple, siguiente pónganse cuádruple. Entonces así estamos, ¿no? Ya lo di toda información, cómo poner y cómo no debe hacer para no generar problemas. Entonces cualquier dudas, amigos, cualquier preguntas que tenga, pónganse abajo en los comentarios, intento más rápido posible para contestar. Entonces nos vemos en siguientes videos.